Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Keluaran 10 ayat 23, firman Tuhan menyatakan, tidak ada orang yang dapat melihat temannya, juga tidak ada orang yang dapat bangun dari tempatnya selama 3 hari. Tetapi pada semua orang Israel ada terang di tempat kediamannya. Sahabat semua, bayangkan suasana yang digambarkan dalam Keluaran 10 ayat 21 hingga 23. Tuhan berkata kepada Musa, hulurkanlah tanganmu ke langit, supaya ada kegelapan meliputi tanah Mesir, kegelapan yang dapat dirasakan. Dan benar, selama 3 hari penuh seluruh negeri Mesir diselubungi kegelapan yang begitu pekat hingga orang tidak dapat melihat satu sama lain atau bergerak dari tempatnya. Tetapi menariknya ayat 23 menegaskan, tetapi pada semua orang Israel ada terang di tempat kediaman mereka. 2 bangsa, 2 keadaan. Satu dalam kegelapan yang dapat dirasakan, satu lagi dalam terang kasih Tuhan. Kegelapan adalah simbol keadaan rohani yang terpisah dari Tuhan. Kegelapan yang menyelubungi Mesir bukan hanya fenomena alam, itu adalah lambang rohani. Mesir menggambarkan dunia yang menolak Tuhan, sedangkan kegelapan menggambarkan keadaan hati yang keras dan tidak mahu bertobat. Selama 9 tulah, Fir'aun terus menentang suara Tuhan. Akibatnya, Tuhan membiarkan kegelapan turun. Seolah-olah berkata, beginilah keadaan hatimu yang menolak terangku. Kegelapan boleh datang bukan karena lampu padam, tetapi karena hati kita menjauh daripada Tuhan. Kita boleh hadir ke gereja, membaca Alkitab, tetapi jika hati kita tertutup terhadap firman Tuhan, kita sedang hidup dalam kegelapan yang dapat dirasakan. Kegelapan rohani itulah yang membuat seseorang kehilangan arah, kehilangan damai, dan akhirnya kehilangan pengharapan. Hanya Tuhan yang dapat memberikan terang di tengah-tengah kegelapan. Walaupun seluruh Mesir diliputi gelap, kaum Israel menikmati terang di tempat kediaman mereka. Ini menggambarkan bahwa Tuhan mampu memelihara umatnya di tengah dunia yang gelap. Kegelapan dunia modern kini begitu nyata. Moral yang semakin runtuh, kejahatan yang semakin biasa, dan banyak hati manusia yang tidak lagi peka terhadap dosa. Namun di tengah kegelapan itulah Tuhan mahu umatnya menjadi terang di rumah. Menjadi cahaya Tuhan di tempat masing-masing. Kita mungkin tidak mampu menerangi seluruh dunia, tetapi kita boleh memastikan rumah tangga kita diterangi oleh kasih Kristus. Ketika dunia semakin gelap, biarlah keluarga kita menjadi tempat di mana terang Tuhan masih menyala. Jangan tawar-menawar dengan Tuhan. Dalam ayat 24, Fir'aun memanggil Musa dan berkata, pergilah, beribadahlah kepada Tuhan. Hanya kambing, domba, dan lembu kamu harus tinggal. Biarlah anak-anakmu juga pergi bersama kamu. Fir'aun masih coba berunding dengan Tuhan, seolah-olah boleh berkompromi dalam hal ketaatan. Tetapi Musa tegas menjawab, bahkan korban sembelihan kami pun harus engkau berikan kepada kami. Sebab kami tidak tahu dengan apa kami harus beribadah kepada Tuhan sebelum kami tiba di sana. Kadang-kadang kita juga bersikap seperti Fir'aun. Kita mahu ikut Tuhan, tetapi dengan syarat. Kita berkata, Tuhan, aku akan taat, tetapi jangan ganggu bahagianku yang ini.
Namun ketaatan sejati kepada Tuhan tidak boleh separuh hati. Kita tidak boleh memegang tangan Tuhan dengan satu tangan, tetapi memegang dosa dengan tangan yang lain. Musa menunjukkan prinsip penting. Bila kita mau beribadah kepada Tuhan, seluruh hidup kita harus dibawa tanpa sisa, tanpa syarat. Terang Tuhan memberikan arah dan penghiburan. Bayangkan suasana di rumah-rumah orang Israel. Sementara dunia di luar gelap, pekat, mereka hidup dalam terang. Terang itu bukan sekadar cahaya fisikal, tetapi juga lambang kehadiran Tuhan yang melindungi umatnya. Ketika dunia diliputi ketakutan, kemurungan dan dosa, terang Tuhan masih menyinari mereka yang setia kepadanya. Mungkin hari ini Anda sedang melalui kegelapan, masalah kehilangan atau ketidakpastian. Namun ingatlah, terang Tuhan tidak pernah padam. Mazmur 18 ayat 28 berkata, Engkau menyalakan pelitaku ya Tuhan, Allahku membuat gelapku menjadi terang. Selama kita tinggal dekat dengan Tuhan, kita tidak akan tersesat sebab Dia menerangi langkah-langkah hidup kita. Hati yang keras akan menuju kepada pemisahan yang kekal. Renungkan ayat 27 hingga 29. Setelah tulah ini, Fir'aun berkata kepada Musa, Enyahlah daripadaku. Awas, jangan lagi engkau kelihatan di hadapanku. Sebab pada hari engkau kelihatan di hadapanku, engkau akan mati. Inilah puncak keangkuhan Fir'aun. Menolak sepenuhnya kehadiran utusan Tuhan. Kegelapan di luar menjadi cerminan kegelapan di dalam hatinya. Dan tidak lama kemudian, tulah terakhir, kematian anak sulung menimpa Mesir. Jika seseorang terus mengeraskan hati, akhirnya Tuhan akan membiarkan dia berjalan dalam kegelapan pilihannya sendiri. Oleh itu, bila Tuhan menegur kita hari ini, jangan tunda untuk bertobat. Jangan biarkan kegelapan menelan hidup kita sepenuhnya. Sahabat yang dikasihi Tuhan, kita sedang hidup di zaman yang penuh kegelapan. Kegelapan moral, kegelapan rohani, dan kegelapan kasih. Tetapi seperti orang Israel, Tuhan mahu terangnya tetap menyala di dalam kita. Marilah kita berdoa agar rumah tangga kita, pelayanan kita, dan hati kita menjadi tempat di mana terang Tuhan bersinar. Jangan biarkan kegelapan dosa memadamkan terang Tuhan itu. Dan bila dunia melihat kita, biarlah mereka melihat terang Kristus yang hidup dalam kita. Seperti tertulis dalam Yohanes 8 ayat 12. Akulah terang dunia, barang siapa mengikut aku, dia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan dia akan mempunyai terang hidup. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.